Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис фӕнд кӕны тагъд цы ӕвзӕрстытӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы, уыдонмӕ адӕмы ргом аздахын. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой алыхуызон сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ иу ацы бон уыди Дзӕуджыхъӕуы. Акцийы фӕлгӕты сарӕзтой велосипедтыл дугъ. Архайдтой дзы дыууын политикон партитӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдон ӕвзарӕн къамисы минӕвӕрттӕ дӕр. Акцийӕн снысан кодтой сӕргонд Мы за здоровое будущее, зӕгъгӕ, велосипедтыл дугъӕй уӕлдай ма акцийы архайджытӕ сӕххӕст кодтой фӕллой ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинады домӕнтӕ. Ерысты чи фӕуӕлахиз, уыдонӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ призтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн ӕстӕм сентябры. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты минӕвӕртты Дзӕуджыхъӕуы ӕмбырдмӕ. Абон скодтам мадзал, кӕцыйы бацархайдзысты нӕ республикӕйы фӕсивӕд. Конд ӕрцыди афтид фӕсивӕдон ӕвзарӕн комиссийӕ нӕ, фӕлӕ се ппӕт партитӕй дӕр нӕ республикӕйы чи сты, нӕхи равдисдзыстӕм. Конд ӕрцыди уымӕн ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕр базонгӕ уӕм, кӕрӕдзи базонӕм, цӕмӕй нӕ куыст дарддӕр дзӕбӕх ацӕуа. Стыр бузныг зӕгъын абон нӕ республикӕйы ӕвзарӕн комиссийӕн, кӕй нын скодтой абон ацы мадзал. Не ппӕт дӕр велотыл тынг уарзӕм цӕуын, кататься кӕнын ӕмӕ арӕхдӕр куы уаид ахӕм мадзалтӕ.